Де дика хуьлда шун, бераш. Вай дӀахьур ю нохчийн меттан дешаран урок. Таханлера урокан тема: Хьусайн Сатуевс яздина «БӀаьстенан догӀа» байт, Докка Германовс яздина «Арахь» цӀе йолу байт. Вай таханлера урокехь байташ шера еша а Ӏамор ду, церан чулацамах кхета а хьовсур ду. Стихотворени тӀехь Ӏалам дендеш долу могӀанаш лаха а Ӏемар ду. Цкъа хьалха вай дӀайоьшур ю Сатуев Хьусайна яздина «БӀаьстенан догӀа» цӀе йолу байт. ДӀаелла шайн учебникаш 130-чу агӀон тӀера. Дика ладогӀа. Хьусайн Сатуев. «БӀаьстенан догӀа». Стигал кхолош мархаш йогӀу, оьгӀазбахна лаьмнийн мур. Хьерчаш маса кхерстан мархаш, буьрса хабар лакхахь деш. Стелан хаьштиг бода батош, ломах кхета кхуьйсуш цӀе. Ши-кхо тӀадам буьйжи боккха, гӀиттош лаьтта йижна чан. Мин-минотехь стигал этӀош, гена-гена доьду дур. ЦӀаьххьаш хаьрцаш, тӀекӀел буьйлуш, Ӏанабаха стигалан кад. Детин мерзех детта догӀа, латта зевне дека до. Ӏовраш хьойда басах йогӀу, дитташ, тӀулгаш декхадо. Бераш, бӀаьстенан догӀан хӀун тайпа сурт хӀутту хьалха стихотворенин могӀанаш доьшучу хенахь? Ӏаьржъелла стигал го вайна. Стигал ятӀо гӀерташ санна, села хаьштигаш ду детташ. Хьалхара тӀадамаш лаьттах оьгучийнах, лаьтта йижна чан гӀуьтту. ОьгӀазбахна лаьмнийн мур, Ӏанабаха стигалан кад бохучу цу дешнийн цхьаьнакхетарех муха кхета шу? ОьгӀазбахна лаьмнийн мур. И лаьмнаш оьгӀаздахча санна, села хаьштигаш етташ, доладеллачу догӀано дов даьлча санна хоьтуьйту вайна. Ӏанабаха стигалан кад. Стигал иза цигахьа дустар ду дуй, кеда царний сравнивать беш бу и. ТӀех оьхуш, Ӏанабахана, и тӀех оьхуш, вайна догӀа а хилла охьадогӀу и. Бераш, хӀинца хӀокху стихотворени тӀехь Ӏалам дендеш долу могӀанаш схьалахий вай? Оьрсийн маттахь аьлча, олицетворени лохур ю-кх вай. Хьовсал дӀайолалуш байт. ОьгӀазбахна лаьмнийн мур боху. ОьгӀаз боьдуш хуьлий адам доцург? Ца хуьлу. Буьрса хабар лакхахь деш. Кхерст мархаш, мархаш чохь са долу хӀума ма яц. Цундела цара адам ца хилча хабар дуьйцийла яц, цигахь Ӏалам дендеш долу могӀанаш ду. Ткъа хӀинца вай дӀайоьшур ю Кагерманов Доккас яздина «Арахь» цӀе йолу байт. Дика ладогӀалаш. БӀаьсте йогӀу дуьне хьосташ, серла доккхуш Ӏалам куц, хьанний, бошмий заза достуш, зезагашца кхолуш буц. Ялташ кхиош дахар токхдан, арахь чехка баьлла болх. Хьуьнар долчийн латта хаздан, сий деш буьйлу дашо малх. Бераш, ткъа кху байт тӀехь поэто муха йогӀу боху бӀаьсте? Дуьне хьостуш, дерг серла доккхуш, хьанний, бошмий заза достуш гой шуна? Вайна хьалха гучу суьрта тӀехь мел хаза кхелина зезагашца аре хьаннаш а. Ткъа муьлха белхаш бо юьртахоша бӀаьстенан арахь? Кхаш тӀехь ялташ дӀадуьй гой шуна тракторш тӀехь? Хаза кегийнаш, баккхийнаш хаза бертахь цхьаьна ара а бовла, дитташ дӀадуьйш, хьалха дийначу диттийн гонаш охкуш, хиш тухуш, хаза бертахь къахьоьгуш бу. Бераш, ткъа стихотворенин тӀаьххьара шина могӀанах муха кхета шу? Хьуьнар долчийн латта хаза дан, сий деш боьлу дашо малх. Хьуьнар дерш уьш муьлш бу? Ойла еш, нийса боху, хьуьнар дерш, уьш къахьега лууш берш, къинхьегам безарш бу-кх. Къахьоьгучун латта хаза дан, цара дӀайийнарг хьалаялийта царна боьлуш бу боху дашо малх. ХӀун дира вай урокехь, хӀун йийшира вай? Вай ши байт дийшира-кх, Сатуев Хьусайна яздина, Кагерманов Доккас яздина. Цу шина байт тӀехь Ӏалам тайп-тайпана гайтина дара. Хьалхарчу байт тӀехь «БӀаьстенан догӀа» цӀе йолу, цигахь Ӏалам оьгӀаздахча санна, догӀа догӀуш мох баьллера, ткъа шолгӀачу байт тӀехь малх боьлуш дуьне сел даьккхина, зезагашца хаздина кхелан дара. ХӀун хийтира шуна вай тахана бинчу белхан тӀехь хала? Бераш, цӀахь бан болх. Шайна хазахетта байт дагахь Ӏамо а, белхан тетрадь тӀехь сурт дилла а. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда шуна. Дала аьтто бойла.